lokal. In pasigurado ti Department of Education Schools Division of Lawag, ti kinatalgad ti estudyante ti Ilocos Norte National High School, Ilocos Norte College of Arts and Trades, kan Shamrock Elementary School bayat ti panagwaras ti Bamtret. Second ko ni Mr. John Paul Viernes, Chief Education Supervisor ti DepEd Lawag, nga iti makita da iti Bamtret ket dagusta ang nagaramit ti aksyon ket nangirwarda iti advisory ti panagkansela digiti klase. Kastamet a pinagyamanan ti opisyal digiti kameng ti Philippine National Police iti sigud a panagrespondeda iti daytoy apasamak ket dita ang nag-inspection da kadwada digiti kameng ti Bureau of Fire Protection, DPS, Force Multiplier ken lokal a gobyerno ti syudad ti Lawag. Ket dita ang naideklara a clear digiti talo a pagadalan iti pasado alauna 25 iti Marso 26. When ako pero tay ko nata yun inubratay met agad-agad adamot action agad-agad iti Department of Education and naglabas ka agad-agad ti advisory as to the suspension ti classes itatanga bigat iti talo. Actually duwa pa lang eskwela idikwa ni Insken Incat idikwan mga galas 11 idikwan adamat isaruno na nga Shamraken. And gamyaman kam launay iti Philippine National Police kasi agad-agad damat nga nagresponde and then nag-check ti EJ Place. I mean di talo nga eskwela ni Shamrock, Ins and Incat and by 1:25 ata 1:25 AM na-declare nga clear digijay nga talo nga eskwelan and tay kunata yun magamyaman kam launay iti kesta ti binag ti Philippine National Police kasi nagresponde da agad-agad ka kideti nga napasamak. Iti sa Balio Bangir inbatad ni Mr. Viernes adagiti naka-in-house nga atleta man naman panaginsawi da para ti R1AA ket pinagawid da para ti safety digitoy nga atleta. Actually idi makaraman pay deta idi rabiin ongoing ngamin nga at the in-house training kas po namon sir at the in-house training ni for in preparation for the R1AA ket debilitating school by Medket iti Ins and Incat. So kastay ko nata yon since MIT iti police Philippine National Police nag-conduct dati inspection rimwar pay lang amin safe place ijay sango in basta iti safe place sango ti eskwela digiti atleta tayo plus nag-instruct kami mo ijay group chat idikwan nga syempre damat digiti naganak nga madanagan di ba madanagan kahit nangayawid digiti estudyante digiti atleta tayo ipalubos mi ngayawid da pero madimi ipalubos nga digiti atleta nga agawid na on their own kasi narigat met mas risky dijay at least adada di uneg ti compound adada in safe place adada digiti police so adada digiti nagawid tapos idi na i-declare nga kasta nga clear ti Ins Incat and Shamraken nagsublida ijay kasta ijay training JJ billeting schoolod. However since in suspend mi iti klase pay lang ita Ins even digiti training venus mi ita Ins and Incat kasi digiti naka-training ita in suspend mi pay lang but the rest mod inyakar mi playing venuda ongoing latta iti training mi Kamaudyanan na kun ato opisyal nga agtultuloy latta ti panagansayo digiti atleta nga miti sa baling nga eskwelaan ti pampananda pagpraktisan. Para ti IFM News, Idol Rain Santos, Tatak IFM